Tame i. 22. Üangpa janpu. Hymn number 320, 320. 320. Moilan jamshe yong ha. Üwangne jimpu meilan-e, nyüompa nyih mongmei salampu manok shuching, min me jaine tamnang. Moilan-e yoppe tanpu kih-e, teman-e taipu pei shemei shepu nyihnyu, KBCM Bumeinok Christian kahtalante Kahwange moiman tamnang. Tüokhei teman-e yelakpe minyongpu phao she hatüo ngaolan jaine tamnang. Ünyene hem lok leipu woi tampu nyumalan, nyainaolan, jainaolante mongmei yahnang, Kahwange yelakpe moiman tamshi. Tenyih hatüo taitam omlak jingne, KBCM Christianlan sha yeje, hüyangpoi Konyak chingnyu chingha mepu kahtalan, yinkem aoyong shupulan, kahta tam pei ngohnang ka, numan moilan, Konyak KBCM Bumeinok shuching min me pone yahpu hatüo ngaolan jaine tamnang. Tenyih hatüo taitam ompu kaiye, numan üshei te Kahwange moiman tamshi-o she hatüo ngaolan jaine tamnang. Tenyih teman-e jon tailak taitam taowa kih-e i haonang. Konyak Baptist Church, Mon Town nyüompa nyih taitam. Nyih 13 October 2024, hipak 10:30 AM. Ngaomük, pungao mei jingne li, 2 Timothy üpong 1 leng 11. Konyaolak, Reverend Yengphong, retired pastor. Jongpa Paije L John, Bumeinok secretary. Taitam number 1, loklak hymn number 320 hatüo lok shoteki. Nyi me, Toiwange Jao lai, 2 Timothy üpong 1, üleng 11, 12, iyange yoplak, teman pei Paije Longching deacon. Number 3 me, mongmei ngao ilak, Paije Tingtok, church board member. 4 me, nyüompa üyin hei noksa jingne yoplak, ordained ministers, in charge Reverend Yinthao. Number 5 me, topu sailak, pastor. 6 me, hem ja loklak, prayer warrior ministry. 7 me, konyaolak, konyaopa, 30 minutes. 8 me, toite me loklak, hymn number 309. Number 9 me, toite me yoplak ükhong. Tenyihpu taitam üke temyang ngohnang, tüokhei moilan hatüo taitam yong me sholak jingne yopyange shut kaiyo she hatüo ngaolan jaine tamnang. Taitam ngohpu kih-e, number 2 me Toiwange Jao lai, 2 Timothy 1:11 to 12 iyange yoplak Paije Longching deacon sha shaoshanpa te hipak phanang. Yop aipe, Kahwang ngao ütam hüke inang, toman phei taitam me nyanang ngohpu, 2 Timothy 1, üleng 11, 12. Kahwange taopa, pungao ümei jingne tao konyaopa, hüyange lampu, hüyange nyüopa ne menglak jingne leyangki. Hüyange tao jingne tao tüolan shange pongnang. Tüoyangpoi tao yewao. Hangjingne tao aohi te mengyangki, taowe i shing. Hüyange tao i yak me taopa nyih jingne hanghi ange tam. Tüopa iye yome ngohne ok. Tüopa taowe meimeiye ütinglaknang. Halan te ngoiye, taowa Kahwang ngao ngohnang. Moilan min me, wongyuwa tao yop kening. Yopha. Jaopa, üjaopa, üjaopa üyin Kahwang. Tenyih, nang üjaopa nyoinap hipak ümei, üyin ümei pha tampa, Kahwang nangte üwangne minyongpu phapoi. Tenyih, nyiyompalan jingne, minyong pha yoppe khümpu, jona pai tailak jingne, KBCM yo, taitim ja timyange ngohnang. Tüopa taitim jongpa woiyange, mongmei ngao ilak, hüyange nyüompalan jingne yoppe khümpu woilak, lok-e leilak, hüyange topu hei takpalan jingne yoppe tampu, tüolan lili ja phei me ja she, jone paiye taiwante, Kahwang yaha üjao üngan kaiye jone paiye, namnu-e lok-e leine tampha. Jao hüyange üyin Kahwang Üpa, nangte yashan yali minyongpu phapoi. Aohipa nang shaoshanpa kaiye, Kahwang ngao yah peilak jingne time ngohyah pei. Iye taipu phei ünyei shemei she ngao oklak ne, i üyin nange jone pei pha. Jimpu panghalan moilan jinge tüopa ngaolan jaiyange, Kahwang shüpshe ngaolan yahyange, moilan moiman yah-e yan oklak ne, nang shüpshe phei, nanpu phei, kenting mongta shot ok ne toman üyin nange woi pha. Jao hüyange üyin Kahwang, tenyihpu taitim, ja phei me ja she, jone paiye namno-a taiye, Kahwang nang shüpshe üngan phei none paiye jone pei ne tampha-o she, tüopa hipak üyin toishao, khongkümpu nang yaksha te hei phanne pha, Kahwang nang mepu shüpshe üngan wong yu yoppoi, tüolan üshei Üpa nang monge yao. Amen. Taitam me mong hama pha ngohpu kih-e, yoppe tampu shaoshanpa te minyongpu phanang. Kahwange yelakpe moiman tamshi. Taitam te yeha. Taitam number 3, mongmei ngao ilak, Paije Tingthok, Church Board Member, sha toman phei mongmei ngao ilak jingne Paije te hipak pha tamnang. Moilan-e nam mei. Jinte i shiyangpu tenyihpu taitam jongpa speaker, Reverend Nyiyompa, shaoshanpalan, shaoshannyulan, ünyo Konyak woinyu woipalan, ünyo Konyak KBCM members lan, tenyih hatüopa Nyiyompa taitam me omlak jingne she aoyin aoshin pei ngohnang, moilante mongmeipu, minyong phapu üwangne hatüo ngaolan jaine tamnang. Tenyih-a moilante Nyiyompa nyih teman KBCM me sha yejeyangpoi, Konyak kahtok üken phi me tenyih-a hatüo hipak hatüo taitam yahpu ngohnang, tüokhei iman jingne-o yoppe tan she üwangne hatüo i tamnang. Teman phei tao ngao iya, ükong wang eipe toi ja linghunang, teman phei tenyihpu KBCM me Reverend Nyiyompa, hüyange Enoch Sheko, tüote ja me peilak jingne she numante, nang nyi te yoppei topu üwangne tao ngao jai tamnangki. Nang nyi, tao me yongkei. Teman phei Nyiyompa nyih tenyih ngohnang, mongmei pei, minyong pha pei she shaha teman-e hükepu mong te yehu. Tüo jingne, Church KBCM members aoshin ngohyah pei, KBCM members khongkümpu man me, tao tenyih Church man me, mongmei ngao ine phapu taoya, hatüo imnyi phei salam, Konyak khongkümpu man me yahlak tüo jingne sha hipak yahnangki. Teman KBCM members khongkümpu man me yahpu ngohnang, tüokhei pone yahpu, mongmei yahpu, üwangne tüo i tamnang. Tüo hüyange tinok noksa min me numan moilante mongmeipu üwangne hatüo ngaolan jaine tamnang. Ünyei ne taitam committee kaiye tenyih hanghipa hatüopa taitam me üte part pik-e pha tam yahpei taitam committee te minyong phapu mongmeipu ngaolan jaine tamnang. Teman phei tenyih nyiyompa nyih, nyiyompa shiwante üken phi me teman Nagaland sham yejeyangpoi kahtoknyu üken phi me nyiyompa teman-e yi-e none pone wao yahlak hatüo nyih iman jingne taitaolak nyih tenyih hatüo ja ngohnang. Tao nyiyompa ümei, nyiyompa ümeiye nyilan jingne yoi üyin angnang she tüome yaphen yahyange nyiyompalan mapu ya yoi nyi hangke yelak hangke paolak she jutei-e mongshange hipak phi me taowe pao ngohpu nyi ya peng me yeipha ma, jomsha me yeipha ma she, liyei ma pha ma she pao tike hipak phi me ke ngohpu nyiyompalan jingne tenyih tei-e taolak yoppu hipak yahlak jingne she ipu hatüo nyih ngohnang. Teman-e aope nyiyompalan teman-e tüo iyapei yoi nyilan hangke yelak she maya shaoshiwante takwante yonge shangnang. Ünyo aope li mapu ngaiyapei ngaiwante yoiye kenne yoiye aoha-e ye angpu hatüo nyi ja tenyih mahpu yang she iman yonge jutei mongshangpu ngohnang. Ütam ma min ate iwante-o, taowe pao jang ngoh pao ngohpu, taowe yepao man taowe hatüo nyi ha hüke-a min ate pumeinok pu kihpu yapon taopu yang no she nyiyompalan-e yonge mongshangnang. Aope takpu yang she shangpu yang she iyapei hüwante 12 baji jiya, 11 jiya, 1 baji 2 baji jiya iman-a yonge tüote mongshange iman-e tüote likyange tüome yoppu hipak yahyange hatüo noksalante mong toloimei ne tampu nyiyompalan ngohnang. Teman-e tüo tei-e tüoha nyilan teman-e pungao me konnyüopalan hipak phi me ipu ünyo Bible me nyanpu tüo ngohnang. 100 mepu 99 hei ong ja yetaopu jingne nyi ja ampekan mahpei she tüo yamyange kempu hatüo inang. Hatüowa nyi ipu yejeyangpu teman kahtalan yampu kahta ja no iye yoi phang me ngohpu, yoi ye pao ngohpu, yoi pumeinok phang me ngohpu hatüo nyilan yong meiye pao tike imante nyüolaiye imante hüke anglak jingne she üyin ümei me moilan anghu-e yoi ha yoi nao te hangke ken yahpei hüke-a yoiye pao ngohpu nyilante hüke kenne pao tike ngohpu nyiyompalan hatüo ngohnang. Tüo jingne teman-e nyiyompalan jingne she teman-e tenyih-a imante yoplak ünyo imante minyong phalak ngohnang. Ütam me-a okkema yoppu me jamlak. Ütam me-a okkema üjing jing hanghe ngohyahpei hatüowa nyiyompalante tenyih-a nang min me she iyange hatüo phalak. Ütam me-a henjik yahyange mongmeipa yo she ilak tenyih-a hatüo taitam ngohnang. Moilan-e yoi nyilan hükepu te teman sha teman ngohpu tüo nyiyompa tüo sha i sha yeji. Hüyangpu tüome associate pastorlan ngohnang. Ünyo üken phi me yoi yoi shange hanghe pao tike ngohyahpei hatüolan ngohnang. Moilan-e nyiyompa shepu khei sha ngohpu pastor te sha yeji. Hüyangpoi teman yoi yoi shangyake leppu ja me taowe nyiyompa she tenang. Hangne taowa sha Konyak Union me president ne tampu jingne taowe-a Konyak kahtok mepu nyilan kahtalan hangshin ngohnangki taowe iman jingne yopnang. Hüke teman moilan hüke yoppu kaiye Kahwange lamwoi tamlak she hüke tenang. Tüokhei teman-e-a nyiyompa she ipu khei tenyih-a üyang teman-e KBCM min me nyiyompa te nang kehangpoi moilan-a yoiye hanghe yoppu committee me nangte ja pha ngohnangpa nang-o nyiyompa ja yo. Nange pao ngohpu nange yopjang yop ngohpu tüolan te tüoya. Hatüowa nyiyompa. Tüo jingne nyiyompa ümei, nyiyompa ümeiye yoi nyilan jingne she üyin phanne phanang shepu hüke angnang. Üyin-a nyilan jingne angnang shepu. Jesu Khrista me wangyange. I me wangyange ipu tüo nyiyompa. Jesu Khrista i me lepyange iya nyiyompa. Kih-e ipu tüo ngohnang tüokhei teman Christian kahtalan khongkümpu-a kih-e nyiyompa te. I elonlak ünyu tenyih-a, i shilak, ünyu i jingne, yoppu me, jamlak, ünyu yoi me hanghi ngoh, hatüo phapu oklak, pangpu yenang tüokhei, moilan hatüo yahlak, hatüo nyiyang-o she, teman moilan-e telak jingne, yoppu me, teman-e ja ja jingne, hüke yoplak jingne tüo, i tamnang aoshingpu, mapu kahtalan-e yopnang pei. Nyiyompalan jingne-o, hipak phi me, tao yo hüke yopnang, üno moilan hüke yopnang pei, nyiyompalan jingne she-o, hüke teman-e ja ja te, yoppu me, ünyei ne ome ngohlak yang-o she, hatüo i tamnang. Nyi shepupa me, nyiyompalan ütam. Nyiyompalan ütam-a, mante hei nyiyomyange, yoi shinyu nan-e ngohpu nyiyompalan ütam ngohnok. Iman jingne teman yoppha. Aoshingpu Konyak kahtokpu nyiyompalan ütam-a, school ine angpei she inok shekowa Mon Town anglak, nahalan anglak, iya only Sunday mei omlak, haja nyih me tange deacon ütam te in-charge pa tüolak. Hüma tüowante em jing me takpu, shangpu, li mapu üma ahui ilak. Jing ütam ya, deacon-e pai tüo funeral service-a deacon-e conduct ne meng, pastor ampu ken ma shi tüo, Mon Town me. Hatüowa, nyiyompa ne jia, iman jingne teman-e complain ta pha, yoppha. Iman tüo pumei. Pa hüke linglak yang shipu tüo, mante tüopu ngohnok, tüokhei. Iman jingne-o yoppu me teman-e, hatüolan jingne-o, teman-e yoppu me omha. Complain phalak yeji hüyangpoi, iman-o nyih ja te tüoyange, tao yomjang yom ngohpu, nyi-a hangkelak she. Election hipak ngohwante pastor ütam, nyiyompa ütam-a, tüo party workers jali-a, ipu. Hüke kempu, üno hüke ngaopu, hatüo ngohnang, hatüo khongkümpu-o, yeshing tüo ipu. Yeshing tüo ngaopu. Tüolan jingne teman-e, nang meng teke nang-a, hüke pupaopu yang she ipe teman-e, yoppu me jamha. Yop kema iman-o nyih japa, ai hatüowa taowa. Paopu yang-o she, monglep yeyange, yoi nyilan paolak jingne, penpu yang-o she, penpu lam me kempu yang-o she, telak tüokhei, iman jingne-o, teman-e, yoppha. Aope teman-e nyiyompa pastor she yakkei, pastor-a, teman moilan-e telak hatüowa, administration-a pastor me ngohnang. Ülao missionary lan-o, evangelist lan-o, leppu jam me, pangjam me-o ngohnang executive secretary woyange. Hüyangpoi iman me-a, pangjam jingne administration ne japa, yoi pumeinok jingne-a, administration-a pumeinok ngohnang, tüo pastor ngohnang. Pastor te teman-e yonge yinolak yang. Yonge i hanghi i, taowa teman-e jailak wongpong. Hangne administration power-a pastor ngohnang. Mi i jaipu-a ülao foreign country, ampekan ngohyape tüo khongkümpu me nehoi. Pastor-a üwangne, pastor shojang phei me ni nakshi, pastor yang phei me nakshi, ülao missionary, leppu jam me sha teman, pangjam kihpu, ES kihpu, hatüo hüke nang she nang tüokhei. Pastor, ime administration, khongkümpu ime, yoi pumeinok-a hangke run ne menglak, hangke ilak tüokhei, hatüowa pastor me ngohnang. Tüokhei teman moilan-e-a, pastor-a, hatüo yang she teman-e, yinolak, ishilak, ülam khongkümpu hangye taowa, doctoral. Doctoral me hangye taowa, pastorlan me iman me ngohnang. Iman me lum me, pastor training shiyapu-a iman me hatüo ngohnang tüokhei, iman jingne teman-e. Hipak phei me, yoppu me ome, üno ülam hangye taowa imante teman-e tonglak yang. Tüokhei, teman-e, aope yo hatüo, yepipe, tenyih-a nyiyompalan, nyi ngohnang, tüokhei teman moilan-e. Aisam me tening-a nyi shepupa haya, she yahnang. Hüyangpoi ngaiwang hapwang üno shiyong shiyong she üno, jam shemei shemei yahlak yahwante teman-e. Hatüo khongkümpu ülong la ya shingyange, nyiyompa nyi shepu hatüowa, teman-e yoppu me, hangye ite jamme phongpu me, üne-o hangye ite khongkümpu me, hatüo ngohlak yang she, taowe, mongmeipu, üne-o linge tailak, hatüo khongkümpu, nyiyompalan-a, hatüo kihpu welo, üne-o hatüo kihpu yang she, shinglak jingne she taowe hatüo ngao i tamnang. Thank you. Bumeinok shujinge, hatüo taitam lingwante, bumeinok min me mongmei ngao ilak jingne, pha tanpu kih-e teman phei pa jei kaiye mongmei ngao, üne kentinglak ngao, üne yoppu me jamlak ngao, hangshinne ngao tamting yangki, moilan-a mongmei yenang. Kahwange yelakpe moiman tam she üne, bumeinok shujing min me, hünghao pha, namno tampu jingne-o, mongmeipu hatüo ngaolan jaine tamnang. Taitam te yeha. Taitam te yeshao me, teman phei music piece, hatüo jingne nyanao nyupang ya hipak yu ngohnang tüokhei, yate hipak pha tamnangki. Hipak yupu kih-e, violin phei yongmei lok lei tampu, nyupang te minyongpu phanang Kahwange yelakpe moiman tamshi. Taitam te yeha, taitam number 4. Nyüompa üyin-e noksa jingne yoplak ordained ministers in charge Reverend Yinthao sha, shaoshanpalan te hipak pha tamnangki. Tenyihpu service, ükhong woipa, nyüompa, bumeinok shotjing, sheko khong, youth khong, üyi üyonglan, bumeinok memberlan. Tenyih hatüo hipak me, hatüo taitam me, nyüompa noksa te yoplak jingne ordained minister te pha ngohnang. Yoppu hipak yahshao me, ngao üjing-a, ünyo Bible ja iyange, teman yoppu hipak yahlak. Nyüompa toishao, nyüompa linglak, nyüompa ngohlak, khongkümpu sha teman phei, üshao me ngaopupa ngao shotke, taowe tao, ao yelak. Hüyangpoi taowe, üme meipu hango ünang yahpoi, taowe khongkümpu te jip nyüoyangki. Üshi, ükha, üwüng, meipu, yemeipu khongkümpu, taowe tao teke, hüyange taowe shing teke. Hüyangpoi tao yo me taowe shemeipu, taowe lengpu, hüyange taowe kenpu taowa. Service ma ngohpu yo me, nyüompa toishao taopu-a, service pong me ütapa she, taowe mong me yahpu, ünyo taowe namnopu, ünyo üshao ngoi tampu, hatüo numante tao jane tamnang. Nyüompalan tenyih KBCM hatüo me, nokshao te leitüoh gari itüoh yeküm jaikhao me ke peinang. Hüyangpu Konyak bumeinok ütam me yopnok te peilak lam nehoi yenangpu nyoi me nyüompalan ngohnang. Takpu noksao ngohnang. Shangpu noksao ngohnang. Tenap üte pa she nok ja-e, hon ne mengyangki. Likeng lüm. Takpu jingne pa shepa, Dimapur te nyi lüm me ta, hangke yepa shaoshi ngohpu shapa jeng-a meng ha teke, she ngaopu ja ngohyangki. Tao yonge shüpshe te hüyangpu yonge jaipu jing, tüokhei taowe yoppu me hei jam pha pei yo, ja. Ünyo üjing-a meng ha teke she ke meilak ja, taowe nyi iyangpu. Kahtoknyu me ngohpu, shaoshanpalan yo me, ünyo, KBCM sha jepa, Konyak pangjim pang me ngohpu nyüompalan. Yoki shangpu ngohnang, yewang yungoipu ngohnang, chingha me ngohnang, member üjing-apu me ngohnang, member itu yekümpu me ngohnang, ünyo wanghei ngoipu me ngohnang, tüokhei tüolan khongkümpu-a nyüompa. Iwa me, nyüompa, pastor, reverend nu mengtüoh, license mengtüoh, ünyo shila nu mengtüoh, ünyo sheko nu mengtüoh, hangjinne nyüompu toi ling yahpei. Tüolan ne yompu nyi me, nyi ünyak ngohnang. Nyi üheng ngohnang. Nyi wutpa yo ngohnang. Nyi meya tenapupu nyi yo ngohnang. Tüo khongkümpu pao ne she nyüompalan-a hipak wünnang, hüyange namnonang, tüokih-e namno wante. Tenap, hatüopa nyoijing me, muwang teman-e nyüompa nyih ne yahwante, tenyih ngohpupa üje, ülaopa nyüompa ja ngohyange teman-e sha, Kohima te tayange i ngohnang. Tenyih teman phei, Reverend Mopa i teman nyiyompa ne pei ngohnang, i wangnyak wangngai temante paonang, hüyange temante leinang. Hüyangpoi aoshingpu, hipak ja me, i ünyu ülao ja me, ching ja me, town ja me, yeshime üken ja me ngohnok. Tüokhei, ampe ken me yoi ngoh, tüoke nyoi me nyiyompa ne ngohpu-a, shangshi-o ngohnang, mongmei-o ngohnang, minyong-o ngohnang, khongküm ngohnang. Paul-e pu ki-e, taowe sha tolak, tüolak-a ja, hon shaoshao. Tüo hei tannang. Ünyu üsha ji, aoyinne, ite ken, ite ütinglak, tüolan yo tüolak, shepu monghümpu ja ngohnang. Tüokhei, shaoshanpalan sha tüolak üjipa, aohipa Kahwang te ütinglak iman-e tüolak hon shaoshao. Tanpu ne teman moilan ngohpu khei, mi te leiyange, mi jang iyangepa yejepa, teman-e Kahwang mepu ülam ja tüolak hatüo monghümpu phei, shaoshanlak hatüo jeng-o itamnang. Tenap, taitam me, taitam number peli me, nyiyompa noksa jingne yoppe tamlak ordained minister she ngohnang, ünyu, hatüo in charge üte phapu khei, taowa Bible ja ilak, Bible ja i shoyang phei me, nyiyompa noksa, hatüo te peilak, hüyange ordained minister lan-e neikonyange yoppu hipak yahlak. Hüyange, member üsheiye, yoi mongjang me, nyiyompa, hatüo me ngohpu ja jepa, ampe ken me nyiyom ngoh tüolan khongkümpu jingne, üne pha yoplak, hipak yaha-o sha tüo, jane tamnangki. Taowe teman phei Bible ja hüke nang. Ephesia lai üpong 4, üleng 11 mepu 13 te ngoiye. Hüyange iye ütam lampu ne, ütam hipa ne, ütam evangelist ne, ütam pastor ne, hüyange ütam konnyüopa ne, hangjingne üjaolan shaoshanpu toi jingne, shaoshanpu toi me wange tamlak jingne, Khrista püm linge yelak jingne, teman üshei ütinglakpu me, hüyange Kahwang üha shingpu me, sheppe manjim manjim, hüyange kahta lungmei ne manjong manjong, hüyange Khrista wange ngoipu, püm shiam me nyüopu, man ngoi man ngoi, i mepu hünghaolan pha-e ngohnang. Nyiyompa jeng iwante, yoppu khong iwante, shaoshanpu khong iwante, teman-e nok wepalan-e nok wepu pao pha ma she, feet hei inch shempu kih-e, yeshe kema piwatpalan-e shempu kih-e, Khrista püm üte shemlak jingne namnopu noksa, hüyange üyinlan khei, teman-e hatüo khongkümpu-a jente yoppu me omlak, hüyange iman noksalan teitüoh ngohlak. Noksa ja me, tenap üte pun ne mengpu ke noksa ja me pastor ja likeng lüm tak kema, pumeinok-a hangne ngohlak. Hangko kemlak. Iman-e pastor pa te paolak hüya pumeinok te namnolak. Ünyu aohipa shangshihlak. Tüokihpu ngohlak. Tüokhei pastor noksa, tak hei tin pe yengohlak jingne, shanga jao yengohlak jingne, yeshe kema lipu, mahpu yepeilak jingne, ünyu mongshang mongmengpu hangki yengohlak jingne, teman moilan mongjang me yoppe tan kei sha inok noksa hatüo me peilak jingne, jane tamnang. Ordained minister lan-o peiye, inok te neikonyange yoppu hipak yahlak jingne tongnangki. Nahalan ünang, hüyangpoi nahalan jing yoppu me teman-e teitüohlak, hüyange üyin meiye mongmei ngohlak jingne, inok noksa Kahwang te phane pha yoplak. Teman jamshe yoppu hipak yahlak, inok noksa, hayimlan, toishao, khongkümpu Kahwang te phane phalak. Jamshe, yoiyoi mongjang me yoppe tan kei, teman-e phane pha yop kenang. Hallelujah, üyin Kahwang. Teman-e nang te minyongpu phalak hei wange ngohnang. Üyin hipak-e shei nang jing. Shom me, an me, nyining me, yaning me, ampe kenyoi me, hanghe julak-e tüo kenyoi me. Kahwang meipu jang ilak jingne, Kahwang saki phalak jingne, meitampu jang ilak jingne, yinyepu jang ilak jingne, Kahwang nang shaoshanlak jingne nyike peipu nyiyompa. Teman phei Reverend Ismopa, hüyange inok noksa. Nange yelakpe pawe, tenyih tengoi teman phei angtampu jingne minyong pha. O, jaopa yin Kahwang Üpa, inok tengoi mapu huyim hayim la, üshei nange pao ya. Hüyange iman juteih mongshange angne ta tam. Iman yop yeshangpu yaphan me angne ta tam. Imante shangshi te tai hango peine ta tam. Hüyangpoi Jesu yak me jon ya, hüyange ya jao üngan-e ngoi linge, temeipupa linge tamshi. O, üjaopa yin Kahwang Üpa, Kahwang, üyin me ngohpu me wangpu. Oman-e tenyih shaoshan ngohpu Reverend Mopa yange inok noksa, üyin hipak üshei nang yak me nange jonlak. Üküm man ngoi man ngoi, Kahwang shaoshanpu me jinküm me tamlak nange. Kahtoknyu me minyong ngampai, ota mao ipu jang ilak jingne yeje. Jesu meipu jang, Jesu yinyepu jang, Jesu jampu jang ngaolak jingne. Toman liyangki, tüokhei nangte minyong phapu. Korintilan me toman-e ngepu kih-e, Kahwang shaoshanlak jingne nyikpu hüyange lipu shinge shaoshanlak jingne, inok noksa phei nang jente omtüoh hüyange, nyilan-e inok te leiwante inok me yinyepu, moiman, toloimei, toman-e tüone tampa hüyange ngene tampa. Üyin Kahwang te, nyiyompa noksa pha ne pha yoppu-e taowe shopa nang monge yo. Amen. Taitam me yenang hüyangpoi sha teman phei nyiyompa te hipak pha tamnangki. Taowe jinte kene taipu KBCM members. Hüyange tüopa members lan woilak jingne she pangnyuha monghüm li tampu, bumeinok me minkinpu woinyu woipalan. Hüyange üphei jamshe wangnyak wangngai toiling shaoshanpu Board of Deacons hüyange Church Board. Hüyange tenap hatüo me nyiyompalan jingne she taitaowe yoppe khümpu nyih ompu. Yinke moyong shupu ütam ngoh shupoi numan te-o. Taowe hüyange tinok noksa mepu salam, üne-o wangshem haopu, kene taipu tao ngao jaine tamnang. Nyiyompa ne mengyang phei me tening wangpeng 25 kaiye likeng ütam te jep ngohnang, Associate Pastor me wangpu jingne. Hüyange hatüo kih-e wange, toiling shaoshan-e peipu yome, Pastor's Day or Pastor's Appreciation Sunday, nyiyompalan te minyong phapu nyih she yahlak jingne, Pangjim shotjing me ngao peiyange, ülao bumeinoklan kempu ngeyange, hatüowa jonte-o meilak hange shi she taiyange, Pangjim kai approve ne mengyange, local bumeinoklan te ngaolan phapu kih-e, mewang hei wangpu, hüyangpoi yashan yali meiye nyiyompalan, temante yewang yengoipu, yok üshangpu lili, numan mük me mapu nge ngohlak-e. Hüyangpoi hatüo lili, khongkümpu pe meiyange, tenyih hatüo nyih ja, members üsheiye, nyih ja-a nyiyong phalak nyih she le yahpu nyih ngohnang. Tüo nyih nang hüyange ninok, numan-e hüyange bumeinok shotjinge, tinok noksa te wangshem üyong haopu jingne, Nganyih nange hatüo bumeinok tüoyange taipu nyih, hatüo same wangshim me tao tüolak ne yeshangkelak. Hüyange nganyih haopu, teman pa mepu toi he ngao-a personal relationship ne menglak. Tenyih ngohpu taitam, hatüowa church members and the pastors relationship. Tüo jingne phei me yetao oklak. Sha-a ngohwante jajapa me kenpu phei, shepe shapu phei ngohlak. Minyong ngam phei, tinok-e tao ne yeshangpu, tao namno tampu jingne she. Pangjim shotjing behalf me, nyüompalan Konyak no shepu pastorlan, teman moilan min me, hüyange KBCM me nyüompa ne tao tenyih ngoh shupu, tinok noksa min me, numante thank you minyong phapu-e she, hatüo ngao jaine tamnang. Hüyange hüngao yak jai wangman-e namno-e tampu jingne, mongmeiye pon yahpu tao jaine tamnang. Nyüompalan teman-a yonge toi tonyai nyüopu nyoi sheyong she ngohnang. Takatenpu haopu ngainang. Hüyangpoi nyüompa nok takaten kema, toinan kema, yupu jingshimlan-o yasha haolak ne jeng ngohnang. Hüyange leppu ümei ja le yejepu ye jeng ngohnang. Tüokih-e nyüompalan noksa mapu shangpong ngohnang pei, tonyai ngenang pei. Hüyangpoi bumeinok kahtalan, yupu jingshimlan meipu jingne, pastor nok hayimlan shinyüo ne yetang, yetam. Hüyange nyüompa nok hanga hangying ka she yejepe, wange ngoiye ange tampu Konyak bumeinok-lante mongmeinang. Ünyei ne KBCM kaiye wangman-e nyüompa shemeipu facilities phei pha angpu yang-o she, lekeng numan phei jamme ngoh peipu tinok, lekeng tu pangpa hei ngohnang. January linange hüke üküm yekong peitüoh te taite ye. Hüyange February me hei ministry toishao namno ongwante, hatüo October te jeppu mong me yashan meiye teman ngoh peipu, hüyange ishipu wangshim ümei tüoyange tao jaine tamnang. Hatüo wangshim tao sha tao ne yewang. Üphei jamme toiling shaoshanpulan, pastoral stafflan ngohnang. Deaconlan shotjing te ngoiye taha shepu lei. Hüyangpoi, hüyange minkinpulan, menyih teman-e staff coordination meeting ngohyangki. Hatüolan khongkümpu tüo te ngoiye, bumeinok-a minyong ngam pai phalak. Nyih ja, bumeinok toiling shaoshanpulante minyong phapu nyih sha, moilan-e tüolak shupu nyih ne ngohnang. Hüyangpoi teman moilan min me, teman phei jamme toiling shaoshan-e peipu KBCM kaiye appoint ne mengpupa fellowship pastorslan, hatüolan teman-e pone yahunang. Hüyange iman üyin noksa te minyong phapu ngohnang. Wangnyak wangngai jamshe toilingpu. Tüokhei me numan-o wangshim üyong haonang pei. Tao personally-o tao fellowship pastorlante wangshim üyong haonang. Hangne iman lingpu toishao-a jamloi wanpu grassroot ministry toilingnang. Tüo jingne funeral conduct ne mengwante nehoi, bumeinok shotjing-a pass üyong me peiyange khüng sheyange, yoppe khümlak namnoyange, pangnyuha pa mpetyange, taitam khonta ja pangpa yah tüoyange, yoppe khüm tüoyange taiyange, yoiyoi fellowship pastor te mangjong te ngoi-a nang yo she. Iyange tüo tüowa waikeipu nyih, wangmeipu nyih, ünok üsuk te ngoi she, keme ngohpu yao, lipu nyih-o ükümpa mangjong te ngoiye, numan colony fellowship pastor ngoipu ngohnang. Hüyange ninok hayim naoyim pupu nap-o i me shonge peinang pei. Takpu shangpu nap-o i me shonge, inok me shonge pei ngohlak. Imante yilolak-a wangnang. Hüyange hatüo kih me minyong ngam pai moilan-e pha ngohlak she ütinglakpu ngohnang. Tüokhei me bumeinok shotjing kaiye teman phei hatüo me fellowship pastorlan, iman ja phei me ja nyiklak. Hüyange iman peiwante teman-e pone yahlak. Üwangne teman phei Paje Changki hüyange Manli, Tumpang Fellowship, Nyiyompa tüo te peilak jingne she tongnang. Hüyange teman phei Tumpang Fellowship members lan yoiyoi shotjing me, teman Tumpang Fellowship nyiyompa nok te minyong pha, standing ovation, yakpha kok ya, yong ha, Tumpang Fellowship lan yongkei. Hüyange bumeinok-e hingao pha tamnang. Shotkei, thank you. Nyishupa me teman phei Pabong Fellowship, Pajei Alim. Nyiyompa Ahat hüyange Alim, Ahat-a tenyih Shengha Wamsha te revival camp eppu me Sunday ngohnang, tüokhei me inok nyuyong ongnang. Üne-o yelakpe Pabong Fellowship, nyiyompa noksa pone ya-a, Pabong Fellowship lan jam yong ha. Pabong Fellowship noksalan. Hüyange teman-o yakpha kok ya. Shotkei. Next, teman phei Chingai Fellowship nyiyompa noksa. Teman phei Pajei Pumen hei Nyuma Kamyin, numi-o ongkei. Hüyange teman phei nyiyompa nok pone Chingai Fellowship noksalan-o jam yong ha. Ampu ken ngohnangki, ütok me ngohpulan-o yongkei, yes. Mang inangki, mongmeiye teman yakpha kok ya ha. Okay. Teman phei New Site Fellowship nyiyompa Mosa hüyange Mansom. Inok nyuyong imni onglak jingne she tongnang. Teman phei New Site Fellowship members lan, yoi shotjing me, nyiyompa nok pone ya yongkei, hüyange imante, inok te minyong pha yakpha kok ha. Teman phei, sorry, shotkei. Teman phei Associate Pastor ne ngohpu, Nyanao Manpo, teman main church-o fellowship jane jam mengnangpu. Mother church-o üne-o numan yan shokma, chingha to topu me fellowship, teman phei nyiyom nyu ngohnang, main church fellowship tüo Valo Tamnan Ward, üne-o teja, apu, Jajon Ward, teman jam yong ha. Hüyange teman nyiyom nyu pone ya, teman-o yakpha kok ya ha. Shotkei. Teman phei youth pastor ngohnang, tüo jingne teman phei nyiyompa Hongpen, Associate Pastor, Youth. And all the youth will welcome him. Youth lan yong ha. Youth lan, numan youth pastor pone ya, mongmei yakpha kok ya ha. Okay, shotkei. Teman phei Associate Pastor Women, Nyanao Moisen, nang-o ongkei. Teman phei shekolan lo me üne-o yompu nyuyomnyu ngohnang. Tüokhei me shekolan hangshin ngohnangki, yoi shotjing me üne-o nyuyomnyu pone jam yong ha. Hüyange yakpha khok ya ha. Shotkei. Teman phei bumeinok shotjing kaiye, nyinge tampu kih-e, üne-o sha te ngoiye toiling shaoshan peipu Hospital Chaplain, YB David ngohnang, tenapa i pei yok, hüyangpoi i jingne-o teman-e yoppu me omlak, hei ngao ja tem ngohnang, inok kahtalan pei ngohya. Inok nyuyong pei ngohya. Yenangpu ne meng kema, iya hospital me toi ngaipu jingne tüome ngoh taipu, tüo jingne tenap om yok. Hüke-e, teman phei hospital chaplain, takpalan jingne üne-o nyuyompa ne lo me hüke ngohnang. Hatüolan, teman phei wangnyak wangngai toilingpulan ngohnang. Tüokhei me, teman lili te bumeinok-e hatüo kih-e wangshim haopu jingne she, yong mongmei teinang, hüyange, aoshingpu, halan hei, jalinglak hüya shepu-o, tenyih numan yakpha khok tampu kaiye, wangpeng ja lingha shepu kane nga jalinglak kei she, mong yonglak no, hatüo kihpu ngainang. Hüyange teman nyingnying te, ünok üsuk me, ümeng yewin okpe, yeshe kema mongshih mongmenge, taowa hangne pastor ne meng kappu-e shepu-o, jingao yahpe yoi. Tenyih hatüo nyihnyu me, bumeinok-e temante appreciation mongmei phawante, tüone yeshangpu hatüo ke minyong ngam pei tüowante, teman khongkümpu hatüo pe meiyange, Khrista tangpem paipu me, wangnyak wangngai yonglak. Tüokhei me, ünyei ne bumeinok kahtalan-e, teman phei wangnyak wangngai toiling shaoshan me nyuyompalan jingne she, yoppu me, tenyih sha üjepe jinte ompha, hüyange yonge juteih hangki keyange yiyange ngohnang ke ja, lingpu toipa teman, hatüo lingpu yang she meiyange yengenok. Hüyangpoi, nyeitem wonwante goalkeeper-a üpeken to yetai okpu kih-e, goal-a ao te yepeiya peiya, wonjang wonne game over ne man meng mang meng goalkeeper-a hüke ngohnang. Hüyange A team members lan-e goal phapu te, goalkeeper-a yonge mongmei hüyangpoi, goal phapupa te ongyang-o, salam-o yah ye-oklak ne, jaipu khei. Hüyangpoi, goal phapu te loi she mongmei, yoi team me manpu khei, yoi team okpu khei she. Numan noksa me okshangpu ngewante, Christian ümei noksa ne jongwante, nyuyompa noksalan teman lo yonge mongmeinang. Yonge minyong pha, Kahwang ne minyong phanang. Lo me peiye numan phei hao yok yahpu yo yong mongmeinang ke ja. Hüyange goal hahwante, goalkeeper, team members lan, yoye khao goal hahwante, hangshin jam meng. Suicide ne meng jange takpu khei. Goalkeeper ne yoi yang mengyange goal hah. Hüke-e, nyuyompa noksalan-a, nyuyompa toishao-a, hüke jing ngohnang ja. Hüyangpoi, hatüo khongkümpu me, bumeinok meipu jingne she, numan phei jamshe toiling shaoshanpe ngohnang. Teman moilan min me, tüome yange ngohpu nyuyompalan, nyuyomnyulan te, yoppe tamlak jingne she, deacon board te, tongnangki. Chingmei lam linge numan shotkei. Hüyange bumeinok kahtalan teman üshei yong ha. Deacon board, deaconlan kai imante yak shinge yoppe tamlak, hüyange pangnyuhalan teman, memberslan teman-o, iman üyin jingne she, minyong pha, jamshe yoppu hipak yaha. Hallelujah. Hallelujah. Yasanyale tomante kenpu Youngwanpa üjaopa Kahwang. Tenyih kahtoknyu-e, nyiyongpalan jingne she iye shiye, wangshim pha-e, nangte minyong ngampai nang metikshipa tamlak jingne timpu taitim üyong me, nyiyongpalan, KBCM, Reverend Pastor, awipa, paite mopa wangyange, üne-o fellowship pastorlan, shekowenyu, hüyange youth director, hospital chaplain, aoyin aoshin tenyih nang üjaopa lingjong me iman khutayange, yatu shingyange, iman nyilan jingne üyin phanne phapu, nang shishao te haowe shote tamteki. O Kahwang tenyih, pangnyu ha toman-e, iman jingne nangte saki ne menge tamnang. Youngwanpa nange toman saki ne mengpu, nange ngeteki, shingteki, minyong phapei. Wangnyak wangngai, yelakpe iman-e nyilan jingne üyin phanne pha. Yoppe ngohwante, yonge ngohwante, shaoshan-e ngohwante, Kahwangpa nange iman üyin, iman toishao, jalao shangshaopu me, üyin ümei me, mohe manpha-o she, wangdang Kahwang nang shishao te, nyiyongpalan üyin hüyange noksa iman toishao phan pha. Iman tang me nang me jalao shangsha üyin mohe man yupe. Jesu me hüyangpu tüolan-e sheopa nang monga yo. Amen. Shotkei. Bumeinok min me fellowship pastors lan, associate pastor lan, pone yahpu woitampu nyuyongpa te nyongpu phanang, numan-e she te Kahwange yelakpe moiman tamshi. Taitam te yeha. Taitam nga topu sailak pastor sha nyuyongpa te topu sailak üne taksangpalan jingne yoppu me jamlak jingne hipak pha tamnangki. Numan jing penphong khongkümpu khümjing te yah peitüoh. Tüome nakshih tüoken me hahying wangman-e ngohlak, üne toke leitüoh. Hüyange numan-e ngelak. Hüke wangdang tawolan taowe eplak. Hatüo Kahwang ngao, ütinglakpu kahtalan-e, penphong hüyange monglong topu yah peipu, namno yah peilak jingne she teman deaconlan te hipak phanang. Hymn number 195. Taowe üshei phanang Jesu, nange nyikpu ngao. jainang. Üken ja me nang tao jonlak, taowe üshei phalak-e. Nang jingne üshei angnang ja, nange üjingne üshei ang, nange mongpu taowe linglak, nang jingne she taowe yin ngohlak. Taowe üshei phanang Jesu, nang te phenne phanang, nange nang wangpu mongjangki, tao ya ülinge tampha. Nang jingne üshei angnang ja, nange üjingne üshei ang, nange mongpu taowe linglak, nang jingne she taowe yin ngohlak. Taowe üshei phanang Jesu, nange mongpu hanang, taowe pungao ümei iye, nang yaying shingne tamne. Nang jingne üshei angnang ja, nange üjingne üshei ang, nange mongpu taowe linglak, nang jingne she taowe yin ngohlak. Tüopa topu, Kahwang yakte shime tamme, hüyange topulan tangme, üyin noksa te moiman yu tamme, teman phei deaconlan phei yoplak jingne she tongnang. Amen. Minyong phanang. Yelakpa teman-e yoppu yahlak. Kahwang ngao taowa hatüo ki inang. Lintepu wangpenglan me, hanghepa nyüotok üngang hatyange, numan jing taiha liha hahwün, numan-e hanghepa mahyangki, taowe numan te laiye phalak. Aowe numan phei taiye, tüolan nyahponglan shon, taowa tao ngohnang. Youngwanpa Kahwange, Joel hipa kaiye shonpu, hatüo ngao ngohnang Israel kahtalan ma ngohpu, jajang wangpeng winne ngohpu. Hüyange ülao kaiye je, hüyangpoi Kahwange mu, i kahtalan ngao jaipu jingne, nyüotok shonyange, hatüo nyüotok kaiye taiha liyalan khongkümpu ha üküm ne tamyange, mahne tampu. Hüyangpoi sha taowe ipu lai me, hatüo ma-a monghümlak ne, hatüo mahyangpu-a yemahpu ne lingphaning. Lenyangpu-a üne-o yelenpu ne üne-o linge yaowe yephaning. Shepu hatüowa kahtalan teman-a ye-oklak toi. Hüyangpoi Kahwang i oklak she janpu ngohnang. Israel kahtalan sha te yeje hüyangpoi tenap KBCM members lan, teman moilante Kahwang ngaowa hatüo i tamnang. Tüokhei me, takpu shiwante mehi i me takpu ngohnang, juteih me to nyaipu ngohnang, yaha tak ngohnang. Yujok ha ngapu me winpu wangpeng hangshin winyange ngoh. Hüyange wone wangpu gambling me hangshin nyi hipak winyang ngoh, wangpeng tai ngoh, shehingin winyang ngoh. Hüyange tak shangpu me-o hangshinne wangpeng lenyange ngoh. Wangpeng-a itüo i yeküm taiyang ngohlak-e. Hüyange taijing yengoi okpe wangpeng lene taipu. Hatüo lili teman-e taitüoh ha. Hüyange Kahwang shongte tenap, teman lei yepu ne meang kema, iye ninok noksa restore ne meang yelak, nang üyin linge yelak, üyin linge yelak, hüyange hatüo linge yepu me, tak hei tin-o mei tamlak, hüyange wangpeng jajang ja wine kümyangpu-o, üne-o ülane nang jingne paowe tamlak. Wasted years, wasted years, oh how foolish, as you walk on in darkness and fear. Turn around, turn around, God is calling, He's calling you from a life of wasted years. Nao naoshelan, nyuyong payonglan, wasted years. Jajang ja winyangpu nyi hipak. Tenap Kahwang shongte teman lei yepu ne meang kema, Kahwange üne-o lei ye phaning shipuyang. Hipak üne-o lei ye phaning. Opportunity üne-o lei ye phaning. Pümta mei ngohpu üne-o pümta üne-o mei tamlak. Tüokhei me, teman moilan mik ngoi ha. Hüyange yoi yoi üyin Kahwang shongte lei ye ha. Hanghe tak hei tin ngohyahpei, hatüo Kahwang te tong ha. Hüyange nang üyin jajang ja hipak lene kümpu kih-e, shipu ne meang kema tenap Kahwange jannang, nang te nyi hipak lei ye tam phaning. Israel kahtalante shonpu nyüotok, hatüowa Kahwang i shonki shipuyang. Tüo jingne, hatüo nyüotok shonpu Kahwange tenap nang üyin noksa üne-o linge yelak, mei tamlak, üyin pao tamlak, wangpeng pha yelak, hatüo jannangki. Tenap, hatüo tak hei tin ümeang, mongshang mongmeng üshei, ünu hangke yi üshei, Kahwang shongte yahpei ha, hüyange i janpu hatüo moiman yoi nok te yah yelak. Teman jamshe phan pha yoppha. Hallelujah, hallelujah. Jaopa, tapa, Youngwanpa Kahwang. Tenap, nangte yoppe kümlak jingne, yaha me, yonge hongli mongmeipu phei, yoi nok mepu yoppe kümyange, hatüo nyoijing te peipu ngohnang. Tak shang te yahpu yoi, hatüo khümjing te peiye yopwante, meikelak she ütinglakpu pei ngohnang. Hüyange ünyu meipüm tangta me mei ngohyahpu yoi, yaha tak hei tin pei-o peiye ngohnang. Hüyange juteih tak hei tin pei-o peiye ngohnang. Hüyange lam me lam mepu, hanghe ngohyahpe, hatüo ünu, hangke yi phei mo peiye ngohnang. Hatüo kaiye, toman üyin, jajang ja-e, lenne kümpu kih-e, hipak lenyangpu üyin noksalan, broken family, hüyange broken lives, hangshin ngohyahpei. Noksa meang taiye hangshin ngohyahpei. Hipak jajang ja wünne kümyange hangshin ngohyahpei. Shaji halan yangno she mongshoi tapu yaphan me, aohi noksa üyin phongjong ngohnangki. Kahwang tenap nang ngao ipu kih-e, nang shongte lei ipu lantang me, nange wangpeng pha paowe pha tampha. Nange tak hei tane sheyo wangdang Kahwang nange meiye tampha. Hüyange nange tulu meiye tampha. Hüyange Youngwanpa Kahwang, nange linge yepu, nange wangpeng paowe yepu, tak hei tane mei tampu me, nange moiman pao pha yepu me, KBCM members lan, Tenyih teman moilan nangpu moiman taone tampha. Hallelujah. Wangpeng hangshinne jam winlak. Hangshinne ünyu jok nga ngohlak. Hangshinne jajang ja hipak winlak she. O wangdang Kahwang, tenap nang shongte peipu. Kahwang nang shongte peipu nang nyilan, nange yahpha. Hüyange wangdang Kahwang take tentaiye. Hatüo me aoyin, pajeilan nyumalan, minyane pha ngohnangki wangdang Kahwang. Nange imante meitamlak üngan wong phatüoh. O hallelujah wangdang Kahwang. Nang min me hatüo me Tanwang Tongwang hüyange Pongshom hüyange Nyingke hatüolan khongkümpu jingne Kahwang nang mepu meitamlak üngan wong. Hüyange moiman lamnyu ape tamme nang mepu yu tamme yopnang. Naiwang hüyange Shongmoi. Ünyu hangshinne minyane tüome pha ngohyahpei. Khongkümpulan min ye yahpu yoi wangdang Kahwang nange shinge ngohnang. O wangdang Kahwang nang shaoshanpa, nang min me yak jone, hatüo minyane peipulan tang me yopnang. Hanghe wongpong toishao jingne Kahwang nang mepu yunangki. Ja phei me ja she khakshepu hipak me nang moiman tamtüoh. Hüyange take tinpu phei ngohpu ne meang kema Nazareth Jesu Khrista min me iman me ngohpu take tin jaowe tampha. Hallelujah wangdang Kahwang. Nang khümjing te teman peipulan, teman moilan, Kahwang nang mepu moiman phei, nang mepu meitampu phei, hüyange nange jonpu üpong tüoyange tenap. Yoi nok te leiyelak ngohnang. Nange hanghepa jan teki, nange hanghepa toiling teki, Kahwang nang te minyong phapoi. Nang minyonge ünu kahshih yahpu tüo shia tamme yopnang. Tüolan üsheopa nang monge ye. Amen. Taitam ngohpu kih-e, topu saipu nam no tampu üne, tak shangpalan jingne, yoppu woitampu nyu mate, minyongpu phanang, yelakpe Kahwange moiman tamshi. Taitam te yeha, taitam number 6, hem ja loklak, Prayer Warrior Ministry, she imante hipak pha tamnang. Kahwang müktishiwa hemeng amai lok tampu prayer warrior ministry lante ükhong mongmei yahnang, numan üyin üne numan toishao te Kahwange yelakpe moiman tamshi. Taitam te yeha. Taitam me konnyüolak teman phei Reverend Yengphong, retired pastor, ite phayong ngohnang. Bumeinok shuching mong hampu kih-e teman phei Reverend pa Kahwang ngao yahpeilak jingne temyange pei ngohnang. Tüokhei moilan-e i pone yahpu ne jamshe shotpu te engpu khei me jam yonglak jingne request ne mengnang. Reverend pa te Kahwang ngao yahpeilak jingne hipak pha tamnangki. Tao yoppu hipak ya kenang. Shüpshe me wange ngoi ngohpu Youngwanpa Opa, nangte yelakpe minyong phapu-e. Toman yaphan te nange phene yelei. Hüyangpoi Kahwang nange tomante shüpshe hüyange ken. Ünu kahtalante shüpshepu Opa nangte yelakpe minyong phapu-e. Ünu kahtalan yelak jingne she Kahwang nang nanleine nange shonpu nyüopalan, shaoshanpalan aoshin ngoiya pei. Iman jingne she toman-e minyong phalak jingne tenyih hatüo me toman pei ngohnang. Hangshin ome Kahwang nang mepu moiman ngao jailak jingne she ngohnang. Nange yelakpe toman toloimei me Kahwang nang ngao yongmei jailak jingne she nange yelakpe jinge shotne tampha. Nang shaoshanpa üyin jupen yelang, juteih mongjang khongkümpu nange woipha. Jesu Khrista nang min me phanne pha yopnangki Opa nang monge yao. Amen. Shota. Tenyih teman phei hatüo me jongpa, ünyu nyüompa hei deacon board, tenyih pastor te minyong phapu nyih. Hatüo nyih Kahwang ngao yahpeilak jingne she üte taitam me, pük ütampu jingne she yonge minyong pha yahnang. Hüyange hatüo me KBC memberlan, ünyu jingjing mepu yinke me shupulan-o om ngohnok, üye üyonglan, shinge manpalan, khongkümpu te Kahwang min me salam ngao üwangne jaine tamnangki. Tenyih hatüopa pastor te minyong phapu nyih she teman inang. Hatüowa pungao te leiye taiwante, pungao ülang yeje, hüyangpoi ülang ngohnang. Nyüompa ja jingne sha yejepe, Kahwang min me shaoshan üshei jingne she minyong phapu, hatüo nyih ne mengha sheyange, ya-e kongwangpu hatüo ngohyangki. Tüokhei me hatüo French ngao me iman-e clergy shinang. Ünyu Latin ngao me clericus shinang. Sheyange tüolan sheiye sheiye tai, sha clergy's day sheyange yahpu hatüo ngohyangki. Sheyange teman ya Pastor Day she ke yahpeinang. Hümi teman phei nyüompa-o iyangki. Konyak pangjim me mi yahpu jaiyange ngeyange, teman yo jonpu mei hahpu yang she linge peipu me, hatüo Pastor Sunday she ke nyih ja second Sunday of October me yah sheyange, mi üjonpu nyih yahlak jingne she shopu kih-e, teninga nyi shepupa yah peinang. Hüyange hatüo nyi shepupa yah peiwante, taowa mewangpu wangpeng me taowa pastor ne ngohyangki, taowa üjingne first and last Pastor's Day tao omyangki. Tenyih hatüo me taowa ünyu second observation hatüo hipak me speaker ne she ke shuwante tao yonge ünyei mongmeipu minyong phapu hatüo ngohnang. Tüokhei teman-e hatüo pungao te leiye taiwante 1992 me hei hatüowa wangpu ngohnang. 1992 me Jerry Freer she minpu America kahta, i sheko imnyi-e Kahwang shaoshanpalan hatüolan jingne minyong pha-e yahlak hipak-a yonge shupu yang wangnangki she hatüo yah wangpu hatüo ngohnang. Tüowante America kahtok me nyüompalan haja nga nanjing sheyange ülao shaoshanpalan mepu ngohnang pei. Hatüolan te minyong phalak jingne she teman hipak ke-a yahpu-a, iman-e lingpu toishao, ünyu iman-e ta ngaopu nyüowe leipu, hüyange iman nyoi ngoh wanglam, hatüo khongküm me leiye taiwante, shemei she ünyu wongshenang she, Kahwang tangte yah peilak jingne she, imante hengpu jane, mongyong ngao ipu jane, hatüo yah ke memeilak yang she iman-e, hatüo yah peipu ngohyangki she inang. Tüokhei, hatüo Pastors Day, yeshe kema Clergy Day, hatüowa 1992 me Jerry Freer she minpu hatüo noksa me kongwangpu America me she, hatüo teman-e shinge yah. Tenyih, teman phei hatüo me mongmei ngao ilak jingne she yongpupa yo ütam ja ngaoyangki. Nyiyompa yo ünyu ütam ja ngaoyangki. Nyiyompa üyin, ünyu nyiyompa toishao, hanghe kih-e ngohlak wongpong ünyu hangke ngohnangki hatüo khongkümpu teman-e, shokono-e jaiye taitepu. Hüyangpoi yoi tao te paowe, taowe, pastor jate minyong phalak ne-a, teman-e iman üyin jeng, ünyu iman toishao jeng, iman noksa jeng, hatüo khongkümpu aope taiye leilak ei. Leiwante ma ngohnang, mongmenglak-o ma ngohnang, mongmeilak-o ma ngohnang. Hüyangpoi tüolan yo mepu ütam ja hüke-e, ihua tainangki. Imante leiwante, kahta ütam me ngenang, jinte mongmei sheye honglipa hei ngohpu kih-e, kahta ütam me leinang. Jinang, iman mongmei sheye ngohnang ja. Hangne shi kema, Kahwang jingne she shaoshan wante, taowe ngohyangpu khei ipei. Kahwang jingne she shaoshan wante iman mongmeipu tüonang ja. Mongmei sheye ngohnang ja. Hatüowa yonge shupu ngao ngohnang. Ünyu, imante-a kahta moilan-e, yong iye she-e wangshim pha, minyong ngam pei pha hei ngohpu üyinlan-e, kahta mapu-e hüke leinang. Shunang hatüo-o. Hatüo kih-e Kahwang shaoshanpa she iwante minyong phalak, yinonlak, wangshim phalak, hatüowa wange ngohnang. Tao Mission Center me ngohwante, lungmei kahta ja ipu, jaiyangki. Teman-e ine shi kema, woipa lam me lam me ngohyahpu yoi, hatüolanpa hei tüoyange, hatüo me, Mission Center me ngohpulan ünyu, nyiyompalan. Hatüolan jeng-a, ya ongmeiye tai lei kema, ütingpa kahta linglak jingne ngohpulan hatüolan yang she tainangki. Kahta linglak jingne she ngohpulan hatüolan. Tüolante minyong yepha kema aohe te phalak. Tüolante mong yemei kema aohe te mongmeilak. Tüolante i üno ne yetaipu ne meng kema aohe te tailak she hatüo ja iyangki. Eija teman moilan-e society lili me, ükhong lili me, kahta jingne she shaoshanlak jingne toi lingnang. Hüyangpoi, ünyei ne, hatüo Kahwang ngao, hatüo kaiye lam woipu-a, teman jingne she wante kih-e, teman jingne she jamloi she lam mei, leiyange woipu kih-e, temante hatüolan-e woinang ja. Ünyu, iman noksa te leiwante, moiman phei sha ngohpu kih-e, she leipulan ma ngohnang ja. Jinangpu. Moiman üyin-a, Kahwang nying me yah-e, Kahwang shaoshanpalan-e, moiman yetüopu ne meng kema, aohe tüolak, no. Teman moilan-e. Teman moilan-e Kahwang nying me yah-e, Kahwang mongha ütam-e, teman üyin ünyu teman noksa yaphan, hüke Kahwange mongpu kih-e, ngohpu ne meng kema, moiman hei tüokelak. Taowe, hongyi wante ja me taowe, konnyüo wante iyangki. Taowe, Kahwang üpong tüopu-a, moiman Kahwang she üpong tüopu-a. Kahwang üpong tüopu-a, taoya, Kahwange meinangki, shüpshe wange ngoi ngohpu Kahwang she taowe shingnangki she taowe iyangki. Tüokhei taowe, noksa te, üyin te, Kahwange lam woipu ngewante, Kahwange yashan yali, moimanpu Kahwang she taowe hatüo yahnang. Hüyange hatüowa, ümei yikhao me teman-e shingyahpulan. Hüyangpoi ünyu, jai khao me lüppe leiwante, pastor üyin ja me. Yonge juteih mongshangpu, hatüo üyin ja ngohnang ja. Juteih mongshangpu üyin ja ngohnang ja. Hangne she kema, i jingne yeje, i nok jingne yeje. Hüyangpoi yoi, ite paolak jingne she, nyilan, hatüo me hangshin ngohnangki, tüolan paolak jingne she, kahta ja te, nange KBCM memberlan pao keiyo she, yom keiyo she, hangke yi phatüohpu te. Lan yo mepu, ja nehoi, mah pha ma she, hatüolan yo mepu, ja nehoi, ünyong yekhao te tai pha ma she, hatüolan yo mepu kahta ütam me nehoi, min meng yah pei pha ma she, üne-o yemeipu yatu shao me, hao pha ma she, juteih mongshangpu hatüo ngohnang ja. Üne-o, pastor üyin ja me, mükphi phei ngohpulan ngohnang ja. Yoi noksa jingne, yoi üyin jingne yejipe, pangnyu ha. Nyilan jingne she, mükphi yanne iman-e yopnang ja. Namnang shom me hatüo me yopnok me peiyange, yoppu sha yeje. Yoi room me shotyange, yoi shiliang me joiyange, hatüo kih-e, teman jingne she yopnang. Tüokhei nyiyompalan-e, Kahwange, phapu kahtalan, ja nehoi mah pha ma she mükphi phei, hüke yopnang. Hüke yoppu jingne she teman moilan üyin meiye angpu hatüo ngohnang. Üne-o imante, yanang teman yong meiye, shin nyaiye, toloimeiye shi ngohwante, pastorlan-a yeshi ok ja yo. Yeshi ok ja. Tao pastor ne man taiwante, pastorlante, numan hüke ngoh ya, hüke ngoh ya, hüke yom ya, hüke ling ya. Yonge football ground me nyeiwonpalante referee pa-e, foul ne meng kema foul she referee wünge tampu kih-e. Toman hüke lei ngohyangki. Hüyangpoi yoi, tao-o football ground te ongyange, nyeitam hokpulan, wonpulan yo me tao-o om me, wonlak ne shupu kih-e tao-o, hüke peiye tüoyange wangpeng peli, shaoshan ngohyangki. Yanang 12 baji me, 1 baji me, 2 baji me, hatüo me hüke takpu shangpu ngohnangki, hatüo me lipu ngohnangki, hatüo me moppu ngohnangki she iwante, kelük laoyange, tüo kente ngoilak jingne she phatpu. Tüo jingne she iman, toloimeiye, yeshi okpe, hatüo kihpu pongpu ngohnang ja. Üne-o, nyih jai she, ya jai she, nan hitpu yo me, she hitpu-a, nyiyompa üyin me ngohnangki. Nan hitpu. Hatüo linge manshope japa toi ngai. Tüopa toi manshope japa toi ngai. Hatüo kente taiye man ngoiwante ülao ngao ja jai. Tüo yekhao te taiye ngohwante ülao ngao ja jai. Tüo kente phatlak ne, tüo kente tailak ne, tüopa-o linglak ne, tüopa-o linglak ne she iwante. Nan hitpu ine yemeipe, lipu, shangpu, takpu, tepu, moppu, hüyange, mo teppu, hatüo kihpu, mapu toishao kaiye, nyiyompa toloi yemeipe hüke nan hite, hüke ngohnang ja. Yoi sheko hüyange hayimlan ngohnang. Iman phei, hei, tinok hüke ngoh ha yo. Hayimlan hüke nyüo kei yo. Hüke man kei yo. Yeshe kema tüopa linge ngoh kei yo she. Ilak, noksa taishanglak, hipak nehoi yetüope, nyiyompalan hüke ngohnang. Toman shao me ngohpulan, pa heijeilan, mapu, nyiyompa ne ngohpulan noksa, yaphan yeling okpe. Yeonge, hayimlan-e school te teine yetam ok. Tolop üyenang. Nginkhao pen heita tüoyange, hahlak sha hahlak yenangpe. Nyiyompa she minkeyange. Yoplak jingne she noknok te keme taiwante. Yeonge shange. Hayimlan school yenyüopu jingne she. I shange lingyangpu hatüo. Ünyu lei-e yepu-a yenang okpe. Hayimlan mahpu yaphan me mapu ngohyangki. Tenyih-o, tenyih-a kahtoknyu jumeipu she teman-e inang. Economic me üjingha yaphan she ong she üshong wantepu leite-a, shinyüo yangle yenangpe ngohnang hüyangpoi yoi. Sha-o, hipak-a, hayimlan phei, sheko phei. Ngaomei ngaolak-o, ünyu, taishanglak-o, hango hipak yetüope hüke-e pongnang ja. Tüo jingne she teman-e, nyiyompa jang-a, yoppu me nehoi, teman-e, ome, jamlak wongpong hüyange, taowe üküm yekhao me, pastorlan te hangke namanolak hangke, imante, mongmeiye, hongliye, anglak hatüo jang üjingha ihu-e, teilak, teinang. Teman hangne, imante, minyong phalak shi, tenyih-a. Hangne minyong phalak shi. Iman-e-a teman jingne she, nyih jai she, nyikpu ken khongkümpu me, teman-e wongpong ne mengpu khongkümpu me, iman peiyange, hatüopa laishipa mepu üyin ngao, hatüo u üyinge temante maha shepu yaphan mepu ngoi ang tamnang. Tüo jingne she teman-e Kahwang min me imante minyong phalak-a wangnang ja. Ünyu, iman-e üpaken me jiyapu yoi, wongpong ne mengpu hipak me, moilan jingne she hipak wange ngoiye pha tamnang. Tüo jingne she teman-e imante minyong phalak hatüo shunang. Ünyu, nyiyombalan-e-a, yoi noksa wongpong, yoi ülaopa toishao, hatüopa ship ütüohyange, hayim hei sheko hatüolan jang ship ütüohyange, bumeinok wongpong shepu ne meng kema, Kahwang jingne shepu ne meng kema, number one me hatüo toishao linge sholak jingne she, phatpu hüyange tüoke-e, teipu iman jutei hüke ngohnang ja. Ünyu yelakpe, Kahwang kahshao me, nyiyompa hei shaoshanpalante, imante wangshim phalak, wange ngoiye ngohnangki shepu hatüowa, teman-e, üjaopa laishipa me, nyi shepu Corinth, nyi shepupa, Timothy, sorry, nyi shepu Timothy üpong 3, hatüo te laiye tai kema hüke ngenang. Üpong 3 hüyange, üpong 3, hatüo me, üleng 15 hüyange 16 me hatüo ke inang. Hüyange, hanghipa üjao laiye Khrista Jesu te ütinglakpu kaiye, yinyelak jingne nang, shingemanpa ne mengne tamlak oknang. Shingemanpa ne menglak, menge tamlak oknang. Tüopa nange naha mepu shinge ngohnang. Hangjingne, ngaolai üshei, Kahwange hengtampu, hüyange tüopa-a ütingpa, ümeng jingne titampu, paopu tinge tampu, hüyange khakshupu üyin ngohlak jingne tinge tampu, tinge tamme nyüolak jingne shunang. Iman hatüo ke, temante nyüopu jingne, temante woipu jingne, teman üyin, Kahwang shishao me, kenting sake ngohlak, ünyu, ütinglakpalan ke ngohlak jingne she, teman ange tampu, hatüo ngohnang. Tüokhei me, shaoshanpalante, nyiyombalante, teman-e minyong phalak-a wangnang ja. Ünyu, üwangpa Timothy üpong 5, üleng 17 me teman-e ja me lei ha. Üwangpa üpong 5 üleng 17 me, lungmeilan aoyinne meimeiye wanglam lamnang, ünyei ne, aoyinne ngao me, hüyange konnyüopu me, toilingnang, imante nanmi üpong ni nyeiye phapu-a wangnang she taitüoh. Hatüo me minyong phapu sha yeje. Hüyangpoi yoi nanmi phapu jang inang. Nanmi shepu ne meng kema sha salary. Iman jingne she pe phapu. Hatüo jang me ine oklak. Teman jingne shaoshan yangpu jingne, teman jingne hipak wünpu jingne, teman jingne lamwoipu jingne, imante teman-e phalak-a, hanghe phalak wongpong ne ngoh, nange ja phalak ne ngohpu, hatüo nyi paowe, lüm paowe phalak ne hoi wangnang ja shepu ne hatüo me iyang ngohnang. Tüokhei teman-e imante phalak jingne she yekheipe tailak hatüowa teman nyilan toishao ne mengnang she hatüo inang. Ünyu yelakpe, lampu Paul-e ipu ngohnang, 2 Timothy üpong 1 üleng 11, 12 me teman phei hemi lai iyange yoppupa teman phei shaoshanpa kaiye ipu teman-e jaiyangki. Nyi she teman-e shinge yahlak jingne ünyu taowe ikenang. Kahwange tüopa pungao ümei jingne tao konnyüopa, hüyange lampu, hüyange nyüopa ne menglak jingne liyangki. Hüyange tüo jingne tao, tüolan shange pongnang. Tüolan Tüo jingne tao tüolan shange pongnang. Tüoyangpoi tao yewao. Hangjingne tao aohi te mengyangki, taowe i shing. Hüyange tao iyak me tüopa nyih jingne hanghi ange tam. Tüopa iye yom me ngohne ok. Tüopa taowe meimeiye ütinglaknang. Hatüo me lampu Paul-e ipu-a, üte-a Kahwange liye tampu. Üte Kahwange i ngao nyüolak jingne, ünyu lampulan, shenang, pinlan. Kahwang hüyange kahta ipa me, Kahwange hüke inangki, Kahwange nangte hatüo kih ngohtüoh she inangki, Kahwange nange hatüo kih lingtüoh she inangki, yeshekema temante hatüo kih ngohya she inangki she, Kahwang ngao yahyange teman tangte yah peilak jingne she ipu hatüo lampu. Lampu ne menglak jingne, ünyu shingemanlak jingne she, konnyüolak, yeshekema laipalan ne menglak jingne she lipu, she inang. Lampu Paul-e ipu-a, iye konnyüopa ne, lampa ne, ünyu shingemanpu lam me nyüowe leilak jingne she, i li pei she ipu hatüowa, i me lepyange teman-o hatüo kih-e, Kahwang shinglak jingne she, leppu ümei jane haowe tampu hatüo ngenang. Tenyih teman-e nyiyompa te leipu-a, nyiyompa she hanghe te yahpei she hükei, woilipa yeleilak. Hüyangpoi Kahwang ngao nyüolak jingne she lipu. Teman jingne she lipu she teman hüke-e yah. Hatüo laishipa ngao-a, Kahwang ngao ngohnang. Kahta ütam inang, hatüo laishipa ya Jehudilan pungao üja she inang. Jinang, Jehudilan me ngaipu. Jehudilan-e imante ngaipu hatüopa nyanpu ngohnang. Hüyangpoi hatüowa kahtoknyu kahta khongkümpu jingne she Kahwang ngaowe tomante hüke ngai. Tomante hüke ngai. Hüke nang phalak she inangki she ipu hatüowa temante-o peinang. Kahwang ngao me hanghe nyan-o, hatüo khongküm-e teman-e nge peinang, shinge peinang hüyange, hatüo hao peinang. Tüokhei, hatüowa Kahwang ngao yeje she ine yoklak. Tüokhei Kahwang ngao nyüolak jingne she nyiyompalan ngohnang. Hüyange lampu Paul-e ipu-a, hatüo kih-e taowa konnyüopa ne lipu. Hatüo kih-e taowa lampu jane lipu. Hatüo kih-e numan-e nyüowe leilak jingne she lipu she taowe shingnang. Tüo jingne taowe hatüo nyüonang. Tüo jingne taowe numante hatüo kih hengnang. Hüyange tao hüke-e hengpu hatüowa wowe yetei. Hatüo kih henglak jingne ngohpu-a taowe wowe yetei. Hangjingne she kema taowe ütinglakpu, hüyange taowe hatüo kih henge tampu jingne she üjingne hanghepa hünghao ngohya pei, hatüowa Kahwange temyange, yom me, taowe hatüo tüolak hipak manngoi manngoi she, Kahwange mu üjingne angyang ngohnang ja she ipu ngao hatüo ngohnang. Tüokhei teman-e hatüo lampu Paul-e ipu kih-e, shaoshanpalan, shaoshannyulan teman-e-o, hatüo shaoshao tüolak jingne she, teman nganglak jingne, hatüo iye tamnang. Ünyu, teman-e aope Jesu Khrista ipu ngao, hatüo te lei yahpei, Jesu iyangki. Pungao mei John üpong 10 üleng 11 me. Pungao mei John üpong 10 üleng 11 me. Taowa nyiyompa ümei. Nyiyompa ümeiye nyilan jingne yoi üyin phanne pha. Taowa nyiyompa ümei, nyiyompa ümei jane ngohpu khei me, nyilan jingne she, üyin phanne pha pei, she Jesu hatüo ipu yang. Hüyange teman nyiyompalan-e aohi shi. Jesuwe teman-a i nan leine lipulan, she teman hatüo shinge yah. Kahwange i nan leine kahtalan te paolak jingne she teman liye ngaipu she teman hatüo shinge yah. Hatüo shingpu ne meng kema, Jesu Khrista ipu kih-e, taowa nyiyompa ümei, nyiyompa ümeiye, nyilan jingne she phanne phapu she. Teman üyin phanne phapu ne-a teman hanghe haolak shi. Iman wongpong hanghe ngoi apei, hatüo te teman pong te yulak wongpong, hüyange iman te mong te hu-e. Nyilan-e hanghe yahhunangki, hanghe jaihunangki, hanghe shinghunangki hatüo mongthu-e teman-e shaoshanpu me lanyikpu hatüo ngohlak wongpong. Jesu kih-e teman tangpem me tak-e yepha yahpu yoi. Teman-e kahtalan te shaoshanpu me mongthu-e tampu hatüo kaiye kahtalan mongmeinang. Tüo jingne hatüo Jesu-e temante lippu jane haowe tüohpu-a teman shaoshanpa kih-e ngohya she yapoiye tamme haopu hatüo-o Jesu-e temante haopu yang-o. Üne-o, taowa nyiyompa mei, nyiyompa-e üyin phanne phanang ja she tangpem me tak-e phapu hatüo-o temante lippu ümei ja haopu ne phapu yang-o. Tüokhei teman hatüo yong meiye shinglak ngainang. Üne-o, Jesu Khrista i pinlan yo me Peter te tongpu ja ngohnang. Simon Peter, Simon Peter, John üha Simon, tüolan phei shinyei she nange üte kennang ka-a. Tüolan phei shinyei she nange üte kennang ka-a she lüm me tongwante Peter üküm yekhao me mongshih ünehoi ngaipu. No, mongmeng ünehoi janpu. Hatüo teman ngenang. Hüyangpoi, hatüo Peter janpu yekhao me yejepe taowe ya, Jesu ipu yekhao me ihu-e tainang. Teman nyiyompalan, shaoshanpalan, shaoshannyulan teman-e shinglak jingne, Jesu iyangki, tüolan üshei phei nange üte kennang ka-a she wante, kennangki she itüohpu te, nyilan yom ya. Nyilan yom ya. Nyi shepupa tongwante-o, kennangki she jan, nyilan te uya. Uya. Lüm shepupa tongwante-o, kennangki she jam jan, nyilan te yom ya sheyangki. Jesu hatüo hangne ipu shi she kema, kahtoknyu me kahta lo lam me tamlak, mapu ngohpu ünyu ngaikelak, hatüo yong meiye shingyangki. Yinyepu taolak ne ngohpu kahta mapu ünyong yekhao te, mapu lam yekhao te tailak, hatüo woipalan, woinyulan ngaikelak, hatüo shingyang ngohyangki. Tüo jingne she, hei, pinlan, numan-e üte kenpei shepu ne meng kema, Jesu te kenpei shepu ne meng kema, taowe ipu kih-e, nyilan, kahtalan, hatüolan te yom ya yo, pao ya yo, u ya yo, hanghe ulak shi, nük yeje, mei yeje, Kahwang ngao utüoh shepu hatüo ngohnang. Kahwang ngao. Tüokhei teman-e, hatüo Kahwang ngao u üyingpu kaiye, Christian üyin-a, üyin mei ngohlak, yaha me hongli mongmeiye, Kahwang shingyange mongmei she ngohlak jingne she hatüo Jesu Khrista-e Peter te ngaopu ngao ngohyangki. Tüokhei tüopa üyin kih-e teman ngohlak jingne she teman ngohha. Nyiyompa-a, nanga yaha lamwoipupa üyin ja ngohnang. Nyiyompupa üyin-a, bumeinok me wanglam lampu shotjing me-o, pao üpene yetailak jingne, wanglam lampu ümei shotjing me shotlak jingne phapupa hatüo nyiyompa ngohnang. Nyiyompa üne-o, yomlak jingne sha yeje, wanglam lamlak jingne sha yeje, hüyangpoi yoi, konnyüopa ümei ne menglak jingne she linge tampu hatüopa üyin ngohnang. Konnyüopa üne-o, yopnok me, pulpit me yongyange nyüopu sha yeje, nok nok te ongyange, nyulom palom tangte peiyange, counseling phayange, nyüowe leilak jingne she angpupa hatüopa nyiyompa ngohnang. Hüyange, nyiyompa-a, laipan me, laipalan-e, teacherlan-e, A B C D she, hatüo shingman, hatüo shingman she nyüopu kih-e, yeshingpalan te, yemanpalan te, nang hatüo üpong tüoman, nang hatüo shingman she, nyüowe leilak jingne she, teacher ja liye ngohlak jingne she phapu hatüopa nyiyompa ngohnang. Ünyu nyiyompa ya, shinyüo yangli ngohpulan te, yoki shangpe ngohpulan te, paowe tiklak jingne she phapu nyiyompa shotjing ngohnang. Nyiyompa shotjing hatüowa ütingpa nyilan mahpu hatüo, ome aiye yelak jingne she, paowe tiklak jingne she, yomlak jingne she ngohpu nyiyompa ja ngohnang. Hüyange üküm ne nange Kahwang nan lei ne shonpupa. Shaoshanpalan, shaoshannyulan, teman moilan te inang. Kahwang nan lei ne shonpupa ngohnang. Tüokhei hatüo Kahwang nan lei ne shonyange, Kahwange lingha shepu toishao linglak jingne she shonpu üyin jai. Kahwange mongpu kih-e yelingpu ne meng kema, Kahwang mong yehahlak. Kahwang mong yehahlak. Hümi iyangpu kih-e, üküm yekhao me hanghepa shaoshao tüolak ngoiya pei. Hanghepa nang jingne she Kahwange hünghao tümyang ngoiya pei, hatüo yetao kelak. Tüo jingne she teman-e Kahwang mong hah tamme teman-e shaoshanlak jingne she teman-e ngangha. Ünyo, pangnyuha teman-e shinglak ngao ja ngohnang. Kahwang nan lei ne ngohpu shaoshanpa, Kahwang nan lei ne ngohpu nyiyompa, ünyei ne nyiyompa shotjing me ngohpulan, iman-a bumeinok te shinpu tangme, Kahwange ngaopu kih-e, hatüo me pulpit me jiya, noksa me jiya, Kahwang ngao yahyange nyüowe leipupa ngohnang. Kahwange nyingpu, Kahwange phapu üngan phei iye konnyüonang. Kahwange phapu hünghao phei iye toilingnang. Teman-e kahta lili hüya she teman-e yeleilak. Taowe pungao ja liye ihunang. Ching ja me, ching ja me, tümjing me ngaipu ja, ching ja me she, tümjing me. Nap ja nyiyompa te kahta ja ye onge yemeipe tiyangki. Ye-i yeshipe yonge yawe liye tiyangki. Nyiyompa ya hatüowa yeshing. Nyiyompa ya iye pokpu hango yenang. Iye linge pokpu hango yenang. Hüyangpoi yoi ülao kahtalan-e pokpu hatüo te nyiyompa te yonge charge ne menge hatüo kih-e tipu ja ngohyangki. Ünepa me hanghe ngaipu shi. Ngai nyih kih-e iman-a phao te tayangki. Phao te tayange, mei kep ne tapu-a, meiye i hah winyangki. No, meiye i hah winyangki. Pastor hango hatüo kih lingtüoh she ye-i. Pastor ya taowa yeshing. Tao hangko ye-ipu te. Hatüowa, üte hangne hüke ipu. Halan ke ipu. Hüyangpoi yoi. Kahwange i kahta te phoiye wom me, i kahta te yawe liye, ye-i yeshipe jonpu jingne she, Kahwange toilingpu yang-o she, hatüo me shinge yahpu ja ngohyangki. Tüokhei pangnyuha teman-e-o, nyiyompalan te wangshim phatüoh shepu-a, i shitüoh shepu-a, tenyihpu kih-e jupeng shekphan phayange, yeshekema minyong ngam pai phayange, yakpha kok-e yahpu hatüo sha yeje. Hipak phi me, ükan phi me, nyiyompa aope haolak-e, wangshim phei teman-e haolak wongpong, wangshim phei ta ngaolak wongpong, wangshim phei teman-e ante namanolak wongpong. Sha, nyiyompalan te teman-e hangke namanolak, hangke pao tiklak, yeshekema hangke minyong ngam pai pha ngohlak. Nyiyompa mongmei tamlak jingne teman hangke linglak. Leppu ja me, nange laimanpulan ya phalak hango yenang yahpu yoi. Paper ja me, nyiyompa, nange nyiyompa, ye ong mongmeipu-e, minyong phapu-e, nange yoppu jingne, nange ngaomei ipu jingne, nang te yonge mongmeipu-e she, lai me nyanyange phatüoh. Hatüo Kahwang min me nange phapu-a, iye leiwante yonge nang jingne yoplak hüyange nang jingne mongmeiye leilak khei. I me hatüo hangke ja tanpu ja ngohnang. Ünyo, kahta ütam me ya, ninok me mongmeilak nyih ngoiwante, okkei shangpu nyih ngoiwante, yeshekema, ai, hango yenang yahpu yoi, nange üphei jam me, table ja me, külap yinghunangki she, teiyahpu yoi hatüo kih-e, nyikyange numan-e hüke-e, pastorlan te mongmei ne tamtüoh ja. Nange jutei hangye ngaohu kema tao me ngao-e tamtüoh. Tüome pastor-e yonge mongmeiye yahlak. Üne-o kahta ütam me ya, i üyin püm, püm heita wange ngohlak wongpong, shetai okpu ne meng kema. Hei pastor, nang püm heita jingne she kandinge, ha heyingpu mo kanding yah yo. Toiling wante-o kanding yah yo. Kem yong wante-o, hüke kempu lili ne ta kem yo. Yonge pao tik yah yo. she hüke ipu, halante mongmeilak ngohnang. Ünyo, kahta ütam ya, ei nyiyompa, nang jingne jente yopnangpu yo. Nok mo yopnang ja, yop nok mo yopnang ja. Pa she nang jingne yopnangpu she, nange, ite nang, i jingne yoppu hatüopa ngaowang nange ju me ngaiyange ngaopu hatüo kaiye ite, yonge toloimei taonang ja. Nyiyompalante, kahta ütam me ya. Teman jingne she wüntik kih-e pa ütampu khei me. Ai, nang ngohpu kaiye teman-e yonge, jongmei lam ma me kempu kih-e, yashao yahaope kempu ei. Yeshe kema, yonge üpong tao kempu ei she. Hatüo kih-e, minyong ngam pai phapu. Hatüo kih ipu ne meng kema, pa she hangshin mongmeilak shi. No. Tüokhei, tenyih pa shelante, teman-e minyong phalak, hüyange mongmeilak, hatüowa yepepe teman-e jona-o she hatüo i tamnangki. Taowe, kümne, 2 Timothy üpong 4. Üling 6 mepu taowe hatüo ikenang, 6 hüyange 7 me. Hangjingne, tao shaaji phanne phalak yak me tike o taiye ngohnang, hüyange tao yanlak hipak onang. Hatüowa lampu Paul-e Timothy te, shaaji tao lilak hipak onangpu, hüyangpu yoi, taowe lingpu toishao hüke ngohnang she ipu ihupu jingne, hatüo ipu ngohnang. Üling 7 me, taowe hokpu meiye hokyangki, taowe üshao ngoiye phatyangki, taowe ütinglakpu angteki. Lampu Paul-e Kahwang te ütinglak-e, iye shaoshanpu, hangshin shaoshanlak, hangshin ngoiye iye nyüowe leilak, hatüo khongkümpu, i mong te hu-e Kahwang shaoshan yangpu she ipu ngao, hatüo kih-e teman te-o. Shaoshanpalan, shaoshan nyulan-e, Kahwang mong te hulak, teman mong te hulak, hüke mongmei sheye shaoshan ha-o she hatüo iye tamnang. Kahwange, tenyih shaoshan ngohpu, nyiyompa hüyange nin ong noksa, ünyo hatüo me associate pastorlan, hüyange noksalan, hüyange ülao shaoshanpalan, shaoshan nyulan, numan moilante Kahwange, yelakpe moiman shi-o she, ngao hame kümme inang. Kahwange moiman shi. Kahwang ngao me yaphanyange, teman phei yongmeiye Kahwang ngaolan nyüo tamyangki. Ükhong pangnyu ha min me, mongmei yahpu ne, minyong phapu ngaolan jaine tamnang. Yelakpe Kahwangpa nang üyin, nang toishao, üne ninok noksa moiman tam shi-o she, hatüo ngaolan jaine tamnang. Taitam sho peinang. Toite me loklak hymn number 309, column 2. Moilan hatüo ipkei. Tenyihpu hatüo special taitam me, Bumeinok shotjinge monghümpu phei, aoyin aoshin te meitam püke tamyangki. Aohe-o fail ne yemengpe hatüo taitam, wange ngoiye shimei yama tampu jingne, Bumeinok shotjing üne jimpu pangnyu ha min me, numan moilante minyong phapu hatüo ngaolan jaine tamnang, yelakpe, ngoikülak hipak me-o Kahwang müktishiwa tamlak jingne, numan moilante Kahwange moiman tam shi-o she, hatüo jaine tamnang. Ünyene KBCM Bumeinok, teman service yopnok, yonge hipak lao yahnang, hüyangpoi KBCM pangnyu ha, jamloi nyim meipu-a, yonge po tangpu yenangpe, yonge nanpu phei hipak lao yahpoi shotpu hipak phei me ngenang, tenyih-o yonge nanpu phei shotyangki, numan moilante-o Kahwange moiman tam shi-o she, hatüo ngaolan jaine tamnang. Epso ma teman moilan jamshe yonge, hatüo hemlok kha. Üyin yepa phei haolak te yakeng me tailak yang no. Nyi jane i shao ye sha ni minyong toi-o yale. Tao yakeng me tailak yang no, tao kih-e haolak yang no. I jingne she ao ye Taitam ngohpu kih-e, teman jamshe yopyange, tenyihpu taitam shoha, yoplak ngaomük taowe tam hüke-e, i tamnang. Number 1 me, teningpu taitam kih-e, ngaiwang 2025 me-o, nyüompa nyih taitam me, teman üyin, teman noksalan, moilan üyin mei me, hatüo kihpu taitam tüolak jingne, lipu mapu shanga shaoshi üsheipu yinne tamyange, Kahwange, teman üyin pao tika ang tam phao she, üwangne hatüo tai, number 1 me hatüo yop pha, nyi shepupa me, nyüompa, hei iman noksa jingne yop pha, fellowship pastorlan jingne yop pha, associate pastorlan, aoyin aoshin ngohnang iman jingne, yoppe tam pha, iman noksalan jingne. Üne, Konyak bumeinoklan me, nyüompalan jingne yoppe tam pha. Teman sha yeje, hüyangpoi kahtoknyu me, aoyin aoshin, Kahwang shaoshanlak jingne, nyüompa toiling shaoshan ngohnang, iman moilan-o Kahwange, moimanpu shüpshe yakphang me ang tam she-o she, iman jingne yop pha. Ünyene nyüompalan jingne yopwante, nyilan yaha me, shinyao yeng lipu, shing okpu, nyüompa ümei japong ne menglak jingne, iman te-o hipak phei me Kahwang üjao yaha kaiye, henge tam she-o she, iman jingne, hüke yop pha. Tenyihpu taitam, Kahwang shüpshe kaiye, teman taipu pei shemei she sho tampu jingne Kahwang te minyong pha. Yane taipe teman, jamshe Kahwang te minyong pha yopyange yan ha. Yop pha. Hallelujah, jao üyin Kahwang. Nang moiman te mo hatüopa. Nyihnyu hipak üyin ümei jingne Kahwang nang te yashan yale minyongpu phanang. O jao üyin Kahwang. Ünyene, nyüompalan jingne nang te minyong phapu nyihnyu. Nyüompalan jingne, Opa Kahwang, nang te müktishiwa tampu nyihnyu. KBCM Christianlan teman te-o nang moiman tampu jingne. Hallelujah, Opa, nang te yashan yale minyongpu phanang. Üjao üyin Kahwang, tenyihpu taitam yong mei shoknang, nang te minyong phapoi. Ngaiwang-o hatüo kih-e, nyüompa nyih taitam me, KBCM Christianlan, teman moilan üyin mei me, omoklak ne, jumei wan ma, hipak ümei, üyin ümei nange teman te epa tam phao she Kahwang nang te yopnangki. Ünyene Opa Kahwang, KBCM nyüompa, hüyange inok noksa jingne Kahwang nang te yoppoi. Üyin ümei nange pha tam shi, shemelam phei Kahwang nange wange ngoi tam shi, jilao shangshaopu phei ange tam shi. Hipak phei me Kahwang, nang te leiyange nang shaoshanlak jingne, nang iman noksa te henge nyüo lei tam shi-o she nang te yoppoi. Ünyene, KBCM bumeinok phang me, fellowship pastorlan, associate pastorlan, aoyin aoshin ngohnang, yoiyoi te nyinge tampu. Toishao, Kahwang te leiyange, Kahwang te tinglakyange, Kahwang te monghümyange, Opa Kahwang linge jon oklak jingne, nang moiman pha. Ünyene Kahwang nyüompalan, nyilan yaha me shinyao yeng lipu, shing oklak jingne, Kahwang nang iman te hipak phei me nange henge nyüo lei tam shi. Teman nyüompalan sha yeje yangpoi, Konyak kahtok me, kahtoknyu me nyüompalan, aoyin aoshin ngohnang, iman üyin, iman noksa-o Kahwang nange, yelakpe, moiman shüpshe phang me, nange pao tika ang ya. Kahtoknyu takedi ne meng, juteih mong shang mepu nang yin tam phao she Kahwang nang te yoppoi. Tenyihpu taitam me aoyin aoshin te, meitam phayangki moilan om okpu jingne minyong phanang, bumeinok shujing kai phalak hango yenang, moilan te Kahwang nange, man tam shi-o she nang te moiman yoppoi. Taitam shoteki teman hatüopa nyoijingpu yanlak. Opa Kahwang hatpa mong me teman, hajam ükong wange, hatwok nyih te ngoipu mong me, ütam-a government service me, ütam-a pheilei-e, ütam-a kaham man waiye, yunok toishao me, bumeinok toishao me she teman keme yong ngohwante, lipu mapu shanga shaoshi, juteih mong shang aohi nyulom palom phei-o, haone tatam. Hüyangpoi nang shüpshe phang me, hatüo hatmong linne tam pha. Üyin ümei phei hatüo khümjing yame teman manye manye, nang shüpshe nang yahyang, nang nyihalan teman phei, ang tam phao she, tenyihpu taitam yong mei sho tampu jingne, minyong phayange, tongopu hipaklan jingne-o, Kahwang nangpu moiman shüpshe yu-e, Nazareth Jesu Khrista min me üyin Kahwang yak sharphan pha yoppoi, hatüolan-e shupa, nang mongoi ye. Amen. Opa teman yoiyoi nok te man taipe moiman pha, jingmei jepu ngao ümei. 3.